Цӕгат Ирыстоны райдыдта иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕттыны сӕрмагонд рӕстӕг. Ӕдӕппӕтӕй уыцы хӕс бакӕнын хъӕуы фондз минмӕ ввахс адӕймаджы. Уыдонӕй 600 сты ивгъуыд азты рауагъдонтӕ. Абон сӕ зонындзинӕдтӕ бӕрӕг кодтой географи ӕмӕ литературӕйӕ. Ацы мӕй ма ратдзысты математикӕ. Фӕлварӕн уыдзӕн дыууын фарӕстӕм майы. Хими ӕмӕ истори та дӕтдзысты ӕртынфыццӕгӕм майы. Ӕппӕт бӕстӕйы фӕлварӕнтӕ дӕттыны сӕйраг рӕстӕг фӕуыдзӕн фыццӕгӕм июлы. Куыстытӕм кӕсдзысты регионалон ӕмӕ федералон къамисты уӕнгтӕ. Куыд ивгъуыд азы, афтӕ ацы хатт дӕр рауагъдонтӕ арӕхдӕр дӕттынц ӕхсӕнадон зонынад. Ацы предметы хи бафӕлварын фӕнды 2000 адӕймагӕй фылдӕры. Географи та равзӕрстой 170 адӕймаджы. Сӕ размӕ уыдис 34 хынцӕджы. Ацы аз фӕткмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ дӕр. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй фӕлварынмӕ сӕхи канд рауагъдонтӕ нӕ, фӕлӕ ма ахуыргӕнджытӕ дӕр кӕй цӕттӕ кодтой, уыдонӕн сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Фӕлварӕнтӕм сӕ цӕст чи дардта, уыдоны нымӕц та уыдис 70 адӕймагӕй фылдӕр. Я выбрал географию. Ӕз равзӕрстон географи, уымӕн ӕмӕ мӕ фидӕн фӕнд кӕнын туризмы къабазимӕ сбӕттын. Мӕнмӕ гӕсгӕ географи у цымыдисаг предмет. Йӕ руаджы базонӕм ӕндӕр бӕстӕтӕ ӕмӕ сӕ арӕнтӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕттыны пункты алы аудитори дӕр ифтонггонд у видеоцӕстдарды системӕйӕ. Алы ран дӕр ис дохтыр, уыдон цӕттӕ сты хъӕугӕ медицинон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Ӕдасдзинадмӕ кӕсынц пъӕлицӕйы кусджытӕ.